Terakhir datang baru sekarang ini udah anggota P. Coba aku lo udah sampai stan sampai malah kiriman lu ke Kalimantan. baru pun stan mah basta lalai kumbang dari rumah dari sunai baru tinggal dari kali ku lima hilang dari zano ketua bi masih bola lalai saya datang baru kini yang bawa bata P kan begitu punya tadi. Tapi kau bawa so stan kau terlalai lu kata lalai benar ya malu masa dua mau sekolah dah sampai dah baru kau udah talalay mah talalay banales masing golo basta duduk banal dari sinale kan medyo bunyinya tadi bana banyak lagi ambo lambo tiang bica lambo gilyang boleh kan tuila ambo la rakyat bica nan salayang nan sabole iyo tembakan daripada itu kayak gini lah sebab dari kamu tidak kan tak kalah kan apa pasang kan kadapian kalau kamu tiang gagal lambo lo kamu dalam jadi sampai kan kamu malah baru perutan malah lasa lah tiap bicara lah bagi ada bicara nan salayang pemobil dan salah malembang nan daripada itu di berada atau bisa bersantilan lagi serta barek dan dia nasabang konsultan sejarah agama tuan nanti serak dari orang Jawa buat konsultan dari udang dalam kalau ya batu kakak debutian dari mama di sekolah lupa nanti gila kan dalam kan kecil jalan lambang nanti lingkong sudah dibongkar sekolah terbuka pulai sama di dalam itu ketolong jawa kedua orang yang banyak ledang begini tidak baca ibana tadi orang mau cantian nambaliku saya terapi di ketumbuh dia datang dari boneh banyak di dalam bahasa walau di tempat gunung hijau nanda bos kan sembarang tapek pada di Moskow sana distan sampai dah baru poin udah nak kabaca ibana tanjuang nang melidik umpama cantik nang melidik ya asa taratak dari ketumbuh banyak terapi nanya boneh banyak di dalam laut bahasa walau di puncak gunung hijau poin ada udah sembarang tapek dari Moskow kan iyo betul bunyi tadi iyo hanya lihat yang dah diulang sadulang lagi panulang merang di bangko diulang sekali lagi paulang kato nama cako ala kato nama cako ya dah iyo mata kalau itu orang dari sabui sabalulun yang dari baco kan iyo lah kuang nak kabat tinjau mau kalam nak kabat sikut alat dia benar tentang itu alah kau cukui saluan silang sepaka atau waduh ibu orang kan ganti kan iyo itu bunyi tadi banyak lagi yang bawa ini dah alas dia tuh rasa ciok mana bayam alasaran tiang nama basi tajun ka iya lah sama lunak tajun ka batu lah sama sare arat na tentang itu alasayo alasan pulo kami tes namu kan semando sekolah sekolah untuk kamu mularun yang tu baik bahan kalau ke di udah bah pulangan de udah nanam bola sama di dalam itu ya dah sampai itu udah sampai sampai mualah ya baru pada sultan mah lasa ciok bunyi nan bayam sadan ciong nan bawasi tajun kaya lah sama lunak tajun ke batu lah sama kare arti warna tentang itu lasa ukualo sultan sekalian orang semando kami nan sekolah kasinan tu untuk mengulang yang tu baik bahan kau pakai badan diri ambo kan bunyi tadi ambo kau mulang yang kau mau sultan cuma cia nan boruswah nan laju bersebok pakai orang Sungai Sirah di Sungai Patsak negari satu kecamatan Baramulo tangi ambo kata Isa menyampai sultan kau ndak kunjung bagian nah kalau bawa nama sampai dah sampai dah baru sekarang mang ibu bunyi nang kajak tua sampai ibu bunyi nang kanye sekarang mang ibu nang kajak tua setiang nak siap kamu bilai kurang nak siap kamu buat kan iyo itu bunyi tadi iyo banyak lagi kanang lah udah tentang itu tam tangannya pengen kapeh Itu apa nih? kapeh dia teh pada cerita nak kalau di kaya kapeh sungguh pun ambo kalapeh ambo dia baik pun po bapa mikke itu nyampang beko marawo di para dia pasang kapak nalawe pasang mo itu kapak nalawe dah lah saya kanelake Ya kawan. nak kabawa ada orang yang bilang udah bola sama dia lama itu ya dia udah kalau
kalau begitu san ayo coba mulang Acara. Wala dapat deh ini nama dapat. Ini kue. Nan tanya itu jadi disabut yun ya. Hari ini ya. Karena tidak kau itu. Ini kan berenang Pak. iya Jadi di capu tadi ya. mak Yo, mak mau tapi mak yo, Nah itu lah, mak ini itu lah. mak ini betul mak yo, tadi ketua berjanji ini ketua mati yo. Terus ya? Kau janji kita Betul-betul. ini betul lah mak Yo. masalah lain kumbang dari bungo dari sunai padu tinggal dari kari kulit main dari azan obat kopi masih gola salah lain kerajaan baru ini ya mak batak kei kalau mau nang kebal Sampai Lilo, Ini sana. bangunnya di Bagindo tadi mah dia tinggi batang buah lamu pajak tua dia jauh bajalan lamu ketibu. Malah kalau lain sih datang sekarang ini yang bu Bagindo tak ikan iya ini tadi. bana Dan dia mau Bagindo, mah di siku juga mau bahasa lu terlai benar Bagindo. sampai mak Jadi dua mau budak. sampai mak Kilo dah. baru pada mak buat terlalai lu ke terlalai benar ya Iya. kalau bahasa duduk mbak nana ya Iya. sampai tubuhnya tadi Benar. banyak le dan begini mak lambam piang pica-pica lambam Yang tak lama. lah lambam piang pica-pica lambam gilang boleh Yo. kalau dapat pica nang salayang umpama bulat nang sagolek Benar. mah lembak nang daripada itu kai dia sarang pada yang kemudian tak kalah kai napa kepisahkan kampangan Poin tak kama bantiang ka baligala kamo pulo bangun jangan nama ikolom bawa nang kaba pulo ko Sampai Wido, umandang kato Bagindo tadi ulah kato na sabananyo. Kalua pangku asam balimbiang tampuruang lenggang lenggokan bo lalu kasarwaso. Anak di pangku kamanakan di limbiang kurang kampuang di patenggangkan jago kampuang janji nasu dari dulu sampai kini kan baik tuyo Bagindo ya. yo lah. Babu ni di Bagindo tadi mah lah Bagindo piang picak-picak lah bagi liang bule-bule lah dapat picak anak salayang pung bule anak sabule. iyo Lembah nan dari padu itu kai dia rasarang kuah dayung kemudian rasarang kadalah. Poi malah tanta kalah kaya apa lah tak pasaikan kampang nak kama bantian kabaregala Bagindo pulau kamulah dia. iyo Kan baik tubuhnya tadi. iyo Nan dia ambo Bagindo. Ndak baca di mana do kan jono balik umpama cantik na baliku Bagindo. Karabi ini katubuat talatak lay kabone baik dalam melakukan bahasa walaupun dari puncak bunonan jauh nan dia ambo Bagindo. Para na tapek batari musuko. Aro na sanang ti Bagindo lepas. sampai mak Sa kilo lah. baru pada mak hendak kebaca ibana tanjono babalik umpama cantian nang balikku Iyo. sa terapi di katubuah dia terletak dari bone banyak di dalam lay bahasa walaupun ke puncak gunung itu nanda mak barang sampai barang masuko kan baik tubuhnya tadi Mana? banyak lay dambok ini didulang sedulang lay pandulang amehrang di bangku Iyo. diulang sekali lay paulang kato nama cako Iyo. ala kato nama cako Iyo. mas sekali esam kali sabut selalu rundiang kali banyak lakong bunyi ng kabatindaw untuk mau kalam ng kabatindi Iyo. di bana tentang itu alah cukup saruan silang sa pangka atau dojo ng kadinanti san baik tubuhnya tadi Mana? banyak lay dambok ini Kasa cio. Lasa cio ng bayam dan siang ng babasi tajun kaya lasa melunak tajun kabatu lasa mau kareh Iyo. harap pinurana tentang itu alah sa kualo kami nang so saya mau orang komando nang sebelah kasih goba atau kamu pulang ujian tuh Iyo. pulang aja ada mak bawa pulang mak beko nang kami rasa mau di dalam dia pakai kada dulu mak Sampai Wido. Babu ni Bagindo tadi mah. Rasa cio na bayam rasa dan ciang na babasi tajun kaye rasa muluna tajun kabatu rasa mukare. Ada di bana tentang nangko alasan kulo Bagindo teh namo orang semando kami nan dulu saban yang saya coba makanan sabala. Kakek pintu tua iyo memula dia tiba iban ke pakai badan dia. iyo Ambo memula dia tu namo Bagindo tapi sakit teh nama rusuh Bagindo. Setiap panjang menjalani manangan membawa sansai. Satu senten dak sia kam bilai Bagindo kurang dak sia kam ikut keluar bo banang Bagindo kuma. Sedo tu Bagindo.
pai mak Sepiro lah. baru pada mak mah sampai jo bunyi nantanya sagamang nan kadatua arti wana tentang itu sedang tak siapa memilai kurang tak siapa menunggu kan baik itu tadi Yo. sanang lah mak tentang itu nanalah juga bertemu berkata orang Sungai Sari aja budak kasok nagari Jumai balai padang lain Jangan balai padang lain. Jumai balainya padang lain Kadang-kadang kerja mak. sadang kanan cabiak mak layang bertumbuk Puluh sentian aku di lema. kok punung sencang tak kamu bilai mak pasangan tiap mak tentang itu Jadi kalau itu Kau baca lagi kah? nomor sumlang yang lah. Mau lah.